Tere ja õnnistatud pühapäeva, head vaatajad ja kuulajad. Kirikukalendris nimetatakse tänast pühapäeva Laetera pühapäevaks. See Laetera tähendab ladina keeles rõõmustamist. Ja see võib tunduda veidi kummaline või veidi ootamatu siis kirikukalendri järjepidevuses, sõbast, et me oleme ju paastu ja meeleparanduse ajas. Ja keset seda korraga rõõmustamise pühapäev. Aga samas ongi see midagi sellist, mis on kirjeldamas ühte normaalset usuelu, kus käsi käes käib rõõmustamine ja ettepoole vaatamine ja lootusrikkus ja julgustus ja samas enesesse vaatamine, meeleparandus, vahel kahju tunne enda puudulikkuse pärast. Ja nii ma usun, et ka üks jumalateenistus on midagi sellist, kus seda kõike ühel või teisel moel vahel ühte rohkem teist vähem esineb. Rõõmustamist, lootusrikkust, julgustamist, aga ka meeleparandust ja kurbust asjade pärast, mis on valesti. Täna tahan ma jutluses rääkida kahest nimekaimust, ehk kahest isikust, kes kannavad sama nime. Veel enam ka tänases muusika osas teenib nende kahe nimekaimu nimekaim, kes omab samuti sama nime. Ja veel enam algussõna jagab meile ühe nende nimekaimude ema. See oli nüüd väga keeruline mõistujut, võibolla osadele, aga võibolla juba osad teavad nii seda, kellest ma jutlustan, nii seda, kes laulab, kui ka seda, kes algussõna meieni toob. Nii et, aga kui sa kohe ära ei mõistud, siis selline väike mõistatus ja teenistuse alguses, aga üsna pea saab see mõistatus lahendatud, sest te lihtsalt üsna pea näete, kes laulab, kes jagab algussõna ja kellest ma jutlustan, kui sa veel plakati või kuulutuse pealt pole seda lugenud. Aga armsed on siiralt hea meel, et sa oled meiega ja Jumala sõna kohaselt võin öelda, et Jumal on ka meiega. Jumal on ütlenud, kus kaks või kolm on koos tema nimel, siis tema on nende keskel ja sellepärast me alustame tänast teenistust kalli Jeesuse Kristuse nimel. Olgu see teenistus austuseks Jumalale ja õnnistuseks ja ülesehituseks kogudusele.
Good morning. The week before Christmas, my daughter and husband and I went for a vacation to Costa Rica. We wanted to make sure we mixed some adventure with relaxation. One thing that looked interesting to do was to explore the rainforest by zip lining above the trees. This all sounds exciting and wonderful, unless you are afraid of heights like I am. I have never been able to stand on the glass floor at the top of the CN Tower. When my kids were young, it was scary enough for me to read a book and watch my kids on the rides at Canada's Wonderland. My hands start to sweat even now as I remember the fear I felt on their behalf, even though they were having a time of their lives. On my first trip to Estonia, I remember climbing a church tower to see the view of the city, but was unable to be brave enough to climb back down the long ladder for a very, very long time. For weeks before our vacation, I wrestled with the idea of joining my husband and daughter on the zip lining adventure. I thought about what I would be missing out on, the adventure, the camaraderie, if I did not join in. I thought of alternatives, like walking on the hanging bridges while they zip lined. On the day of the adventure, my family assured me that I did not need to do the zip lining. I wrestled with the decision more than you can imagine. When I heard that parents can zip in tandem with their children, I decided I would do it together with one of the guides. So I gathered all my courage and I climbed the path with my family. Fear was consuming me. But together with my family, I kept climbing closer and closer to the first platform. My husband went first, hooting with pleasure as he took off. It was my turn. I was shocked to find out there was no guide to zip with me. I was going to have to go solo. And so, with my daughter behind me and my husband before me, and all the correct equipment, harnesses, gloves to protect my hands, and a helmet, I stepped forward, chanting the instructions we had been given the whole time. Lean back so you don't hit your head. Lightly hold onto the wire with one hand so you don't spin, but not too tight, or you will stop and be dangling and need to monkey crawl to the next platform. That was something I wanted to avoid at all costs. Pull down if you want to slow down. Pull down harder if you want to break. Grip onto the clips attached to the harness with the other hand. Watch the guides at the next platform. They will tell you if you need to slow down or not. And so I took off, flying over the rainforest. I did not look down. I did not look around. I only looked forward towards my goal. I was shaking when I got to the first platform. My husband was getting ready for the second line, and my daughter soon landed on the platform behind me. Tears of fear were welling up. We took a moment to celebrate a bit and then continued on our way. There were 11 platforms in all, 10 lines. Each step was frightening for me,
but it kept going until we were two-thirds of the way through. Then we glided along a very long line where the view was so expansive, so beautiful that even I was able to admire and yes, even enjoy the beauty. When it was all over, we had other things to experience in the area, but several thoughts kept circling in my mind. One, pride for winning over my terror of heights. Joy that I had been able to experience this adventure together with my family. Regret. My husband and daughter experienced and enjoyed so much of the beauty of Costa Rica that I missed because fear had numbed me from the experience. Fear can steal away precious experiences. Desire. Desire to repeat the experience, but this time to look at everything. The ravines below, the majestic landscape, even, dare I say, enjoy the thrill of ziplining itself. The power of fear. A partial Bible verse kept repeating in my mind, "Fear not." When I came home, those words continued to repeat in my mind, "Fear not." I had to look further into that phrase. The Bible is filled with verses where God tells us we need not fear. Luke 1:30-32. And the angel said unto her, "Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus." Isaiah 41:10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Psalm 23:4. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Austin Connor writes about the topic "Fear Not" in a blog. He speaks of going to the observation deck of the St. Louis Arch in seventh grade, and as he leaned over to look down at the city, the arch moved. Austin writes, "Today I know such movement to be a sign of healthy structure because it can flex and flow with the wind. At the time I panicked. I couldn't breathe. I was in the grip of fear, and now I have the arch to thank for my lasting fear of heights." What do you fear? Where and how do you fear? Where do you panic and freeze up? What makes you paralyzed? God says, "Do not fear," hundreds of times throughout the Bible. But what does that mean? Was my seventh grade self sinning? Are you wrong to feel fear when you're not sure how to pay the next month's rent? Or when you get that dire health diagnosis, or when your job is on the line? No, you're not wrong. God wired our brains to experience fear. It is a primary emotion. There is a reason and a purpose for our fear as we respond to triggering stimuli. When God says, "Do not fear," he is not commanding us to shut off a part of our brain. His model citizen isn't emotionless and a stoic robot. The real issue God wants us to wrestle with is, where do we go when we fear? Where do you go with your fears? How do you deal with them? Simply put, God wants us to come to Him. Fear can paralyze us. Yet, when we fear in the presence of God, God helps us to take the next step of faith, even in the midst of our fear. Unfortunately, no one will be able to escape fear in the sinful and broken world. It is real. It can be paralyzing. It is powerful. But God is more powerful. He has the power and the desire to be with us in the midst of our fears. Remembering this will enable us to take the next step of faithfulness in our lives. Austin Connor has some good advice. Memorize Bible verses. Reflect on them, write them down,
discuss them, sing them. Bible verses give us all perspective and reminders of God's presence with us in and through our fears. Isaiah 41:13, "For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you." Lessons I learned on my adventure. Fear can steal away the joy of life if we let it consume us. If we allow fear to rob us of time and experiences, we might not have a chance for a redo. I needed to trust the people and the equipment in the zip lining location just as I need to trust God and His promises in my life. I found strength to go through my fearful situations with my family by my side as I climbed to the first platform and as I was flanked by them as I zipped the 10 lines, just as we can find strength with the support of our church family, their prayers, and our friends and family as we maneuver through fearful situations in life. For several years, a small group of ladies from TEBK have been sharing prayer requests from time to time in a Facebook Messenger group online. When one of us shares a prayer request, all of us get into action praying. What a wonderful way to get support in difficult times in our lives. We are capable of more than we can imagine when we have the support of others. And lastly, God speaks to us through memorized Bible verses and songs based on scripture, and yes, even through unexpected ways, such as adventures like ziplining. Let's pray. Father, we give thanks for our families and church community. We give thanks for this community of believers that can worship you together, pray for each other's needs, support each other when we are afraid, and celebrate together when there are joyful situations. We pray for those who are going through difficult or frightening situations. Some may have health issues, some financial stresses, some relationship challenges, work or school pressures, world unrest, or other concerns. We pray that you guide and protect and help them. And we thank you that we can come to you with our fears and we can trust you to support us through our situation. We pray for you to bless those celebrating birthdays, and we ask for you to bless this service. Give us a heart that is open to hear what you wish to say to us today through your word, the songs, and the sermon. Guide our decisions in the coming weeks. Amen. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Song to him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Clothed in rainbows of living color, flashes of lightning, rolls of thunder. Blessings and honor, strength and glory and power be to you, the only wise.
King. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Filled with wonder, awestruck wonder at the mention of your name. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Kristlik uuringufirma Barna Research Group avaldab ikka aeg-ajalt erinevaid küsitluste ja uuringute tulemuse, mis siis on seotud kristliku elu või usuga. Ja nii uuris Barna Research Group ka ameeriklaste arvamust, kes pääsevad taevasse. 56% küsitletutest ütles, et hea inimene võib teenida tee taevasse, ehk siis tema headus on see, mis sillutab tee taevasse. 44% ütles, et kõik inimesed kogevad pärast surma sama tulemust, ehk siis ei ole mingisugust erinevust, olenemata millised on nende usulised tõekspidamised. 39% ütles, et ei ole mingit vahet, millist usku usutakse, sest kõik annavad sarnaseid õppetunde. 53% küsitletutest väitis, et kui inimene on piisavalt hea või teeb teiste inimeste jaoks piisavalt häid asju, siis ta saab taevasse. Kolmandik uuesti sündinud kristlasi oli selle väitega nõus. See on üks levinumaid ja ilusamaid eksitusi seoses kristliku kirikuga, seoses kristliku usuga. Sellest, et ma püüan olla hea inimene, ei piisa, kui me veidigi süvenenult Jumala sõna loeme, siis me mõistame seda. Meie püüdest olla hea inimene ei piisa, et olla Jumala ees vastuvõetav, Jumala ees õige, et olla igavesti koos Jumalaga. Sest probleem on lihtsalt selles, et me ei ole piisavalt head Jumala täiusliku pühaduse standardi kohaselt. Me ei ole piisavalt tead, et me iial suudaks seda ära teenida. Ma arvan, et seda on tegelikult korrutatud kogudustes ikka ja jälle. Aga meile meeldib ikkagi kuidagi niimoodi mõtelda või uskuda, et see tundub meile lihtsam kuidagi vastuvõetav, et see meie pääsemine, meie Jumala ees õige olemine, et ta on kuidagi sõltu, sest et kui ma olen hea inimene, kui ma kõvasti püüan head teha, siis ma olen ka Jumala ees õige. Kogu kristluse tuum, armsed on aga hoopis milleski muus. Ja see tuum on üldse mitte milleski nii ilusas, kui seda on lihtsalt hea olemine, vaid kristluse tuum on ohvris. Ja
selles verises loos, mida maailm eriti kuulda ei taha. See sama, mille kohta Paulus kirjutab, et maailm peab seda narruseks või nõmeduseks või jõleduseks. Aga see on ainus sõnum, mis kristluses tegelikult tähendab. Mitte seda, et me muust ei võiks või ei peaks rääkima, sest kristus on nii lai ja siin on väga-väga palju iga päev, mida õppida ja milles kasvada. Aga kui me räägime tuumast, kui me räägime, et kui me võtame midagi ära, kui me selle kristlusest ära võtame, siis ei jää mitte midagi järgi. Kui siis selline veidi kehva klubiline tegevus. See sama Paulus, keda mainisin, ütles, et ma jätan kõik oma teadmised, ma jätan kõik oma karjääri, ma jätan kõik oma maha, kõik oma sellise päritolu ja kõik, mis oleks minu tugevus. Ma jätan kõik selle, ma pean pühkmeks kõik selle ja ma tahan kuulutada Kristusest. Ma tahan kuulutada mitte lihtsalt Kristusest, mitte sõimes sündinud väiksest nunnust beebi Kristusest, vaid ma tahan kuulutada risti löödud Kristusest. Sellest verisest piinatud mehest okaskrooniga ristil. Sellepärast, et see on see, mida maailm vajab. Kui risti Johannes vaatas Jeesust lähenemas, siis ta ütles oma jüngritele, et vaadake, Jumala tal tuleb. See on Jumala tal, kes võtab ära maailma patud. Meie jaoks, meie tänapäeva inimeste kontekstis öelda kellegi kohta, et näed, et tal ei saada aru, millest jutt käib. Tolle aja kontekstis oli kõigile aru saadav, sest juudid olid kasvanud selles teadmises ja aru saamises, mida tähendab ohvri tal. Seda oli aasta tuhandeid praktiseeritud, see ohvri tal, veatu, süütu, lamba tal, suri inimeste pattude eest. Kõik mõissid, mida see tähendab. Täna armsad ma tahan rääkida ohvrist. Ja kui ma teenistuse alguses veidi segasin jälgi ja ütlesin, et tahan rääkida nimekaimudest, siis see on nii. Ma olen mõned pühapäevad püüdnud siis tuua seda paralleeli Vana ja Uue Testamendi vahel, rääkinud Vana Testamendi isikutest, kes on otsa kui prototüübid või eeltähenduslikud Jeesuse osas, et nad on nagu kuulutavad ette Jeesust. Ja kui inimesed nimetavad oma lemmikangelasi piiblist, noh, need ikka on ju. Siis nii mõnegi jaoks on see just see mees, kellest ma tahan täna rääkida. Noh, loomulikult Jeesus on alati, aga ma tahan täna rääkida Joosuast. Mees, kellest räägitakse piiblis Joosus tõotatud maale sisenemisega, Jeeriko vallutamisega, seoses sellise erakordse sündmusega, kui päike seisis paigal. Ja paljude teiste suurte imeliste lugude ja sündmustega. Kõige tuntum tsitaat Joosualt on tõenäoliselt, mida paljud kristlikud pered on korranud või võtnud ka enda elu selliseks motoks. Mina ja mu pere, meie teenime Jumalat. Selles maailmas on tohutult palju valikuid, keda ja mida me teenime ja mis on meie elu moto või meie perekonna moto. Mina ja mu pere, me tahame saada rikkaks. Mina ja mu pere, me tahame olla, ma ei tea, kõigi poolt armastatud. Mina ja mu pere, me tahame olla elada hästi turvalist elu ja nii edasi, nii edasi. Joosua ütles, mina ja mu pere, meie teeni, mis on, tehke teie, mida te tahate. Teie võite valida ebajumalat, teie võite teha seda või teist, aga meie teenime Jumalat. Ja nii nagu eelmistel kordadele, siis jah, tahan tänagi vaadelda Joosuat kui Vana Testamendi tegelast kui Jeesuse eeltähendust. Mis on need jooned ja punktid Joosu elus, mida leiab ka Jeesuse elust? Mis teeb Joosuast Jeesuse prototüübi? Esimese punktina ma toon kohe selle, millest ma tegelikult juba rääkisin ja see on tema nende nimi. Ühegi teise tuntud piibli tegelase puhul ei saa öelda, et neil on Jeesusega sama nimi. No okei,
on veel üks ülempreester Joosua, kellest ka Biiblis räägitakse, aga ta ei ole nii tuntud. Ja need Joosua oli tegelikult küllaltki levinud nimi tollel ajal. Aga me räägime täna Joosuast, kes oli Moosese abiline ja hiljem Moosese töö jätkaja. Ta oli Jumala rahva ja seal Jumala rahva sõjaväe juht. Ja Joosua nimi on heebrea keeles Jehoshua, mis tähendab Jumal vabastab või Jumal on see, kes vabastab. Jeho, Jumal, Shua, päästma, vabastama. Ja just see nimi, see on see nimi, mida ingel keskis Maarjal ja Joosepil panna nimeks lapsele, kes siis Maarjast sünnib, see, kes siis jõulusündmuses seal laudas heinte sees oli Jehoshua, Jeesus. Joosua, ehk Jumal vabastav, astus Iisraeli rahvast juhtima vahetult enne tõotatud maale sisenemist. Kes piibilt tunneb, see teab, et Mooses tõi Iisraeli rahva Egiptusest välja, et viia tõotatud maal, aga enne sinna sisse jõudmist Jumal näitas seda maad Moosesele ka ütles, et sa ei saa sinna sisse. Joosua oli see, kes viis Jumala rahva üle Jordani. Jumal teades, mis tema rahvast on seal tootatud maal ees ootamas. Ja, see oli maa, nii kui ta oli tootanud. See on maa, mis voolab mett ja piima ja maakuulajad käisid ja nad tulid tagasi. Viinamarja kobarad olid sellised, et otsid kahe mehega ühte kobarad. See oli eriline, imeline, õnnistuste ja rikkuse maa. Aga Jumal teadis ka seda, et see maa tuleb vabastada. See on okupeeritud. See on jällegi pilt ka meie praktilisest elust, et meil on Jumala tõotused, aga kui see on sageli, need tõotused on okupeeritud ja meil on vaja need välja võita. Aga samas sinu juurde käib ka Jumala tõotuse kohta, et mina olen sinuga. Mina tulen koos sinuga, kui sa seisad minu tõotuste peal, siis mina olen sinuga. Heebrealased vajasid juhti, kes viib täide Jumala vabastuse ja pääste. Jumal oli seda valmis pannud, aga nii nagu selles keelus, Jumal on mingid asjad valmis pannud, aga meil on minna ja vaja need asjad ära võtta või välja elada. Ja rääkides rahvas, siis see rahvas vajas juhti, kes on valmis seda tegema. Ladina keeles on tuntud ütlemine nomen est omen. Ehk siis nimel on tähendus või nimi on märk. Ja see on, oli eriti nagu toimis või eriti kehtis piibli aegadel. Meie ajal see nii palju ei kehti meie nimedel sellist tähendust. Me ei mõtle väga nimede tähenduste peale. Aga tollel ajal see oli selliselt, et lihtsalt nii sama ilus nimi, et see ei käinud kunagi niimoodi. Joosuast sai vabastaja. Jeesusest sai vabastaja. Nende nimed ütlesid seda, et nad on seda. Nad elasid oma nime välja. Ja seda on oluline meeles pidada, et Jumal teab ka sinu nime. Seda mitte nii otseses mõttes, aga kaudsemas mõttes sinu nime. Ta teab sinu saatust. Sa ei pea seda otsima, ma ei tea, horoskoopidest või Igor Mangi kalendrist, kui kellelgi see nimi midagi ütleb. No, kurb on see, et tegelikult väga paljud kristlased teevad seda. Et kuidagi moodi otsivad seda turvalisust ka väga valedest allikatest. Jumala kutse on armas üle sinu ja sa leiad vastused oma elu osas ka temalt, kes on sind kutsunud ja kes on sind läkitanud. Nii et esimene, mis seob Joosuat ja Jeesust, et neil on tegelikult üks nimi. Joosua ja Jeesus, see on üks ja sama nimi. Teiseks, mõlemad olid isandale alistunud juhid. Jeesuse kohta öeldakse sageli, et ta oli teeniv kuningas. Vanatestamendi profeti kuulutustes räägitakse messiast kui tulevast sulasest. See on kuidagi moodi ootamatu juutide jaoks, et see oli nii ootamatu, nad ei osanud selle nurga alt üldse messiat näha, nad ikkagi kujutasid teda sellise kõrge
kuidagi suurejoonelise valitsejana ja aga ta tuleb laudas ja sünnib laudas ja ta suhtleb lihtsate inimestega ja natuke isegi liiga lihtsate inimestega ja ta ei trügi nii-öelda riigikokku ja ta ei püüa luua enda sõjaväge või ja nii edasi, nii edasi. Ta liigub täiesti teistel tasanditel. See meelevald, millega ta elus liikus, oli täiesti teine. Ta oli teeniv kuningas. Ta peseb jüngrit jalgu. Kuningas. Joosua tõusis juhiks läbi teenimise. Esimene kord, kui piibel mainib Joosuat, on see lugu, kui juudid võitlevad amalekkidega ja Mooses on mäeotsas, käed üleval ja palvetab. Suur juht. Ja see on midagi suurt ja olulist. Ja nii kaua, kui ta seal palvetab, nii kaua läheb sõjaväel hästi. Ja kui ta käed ära väsisid, ta laseb käed alla ja ei jaksanud palvetada, siis tulid Aaron ja Uur ja panid seal toed kätte alla, et see Mooses saaks käsi üle hoida. Ja nii kui ta käed üles tõstab ja palvetab, nii läheb sõdijatel hästi. Ja kes olid sõdijad? Kes olid need? Mooses on mäeotsas ja palvetab pühategevus, aga keegi on keset verd, keset, ma ei tea, mõõkade ja piikide ja kilpide ja ma ei tea, mille ees ja sees veel kuskil päid lendab ja sa iga hetk võid saada surmava mõõga hoobi. Seal on Joosua. Tema on see, kes teeb seda mõnes mõttes sellist musta tööd, keset higi, verd ja pisaraid. Ei tundu midagi eriti vaimulikku, ei ole suuri ilmutusi, ei ole värinaid, ei ole kukkumisi, ei ole, ma ei tea, mingisuguseid avastusi või selliseid plahvatusi mõnest Jumala sõnast, vaid väga praktiline ja väga raske töö. Seda saavad teha teenijad, seda saavad teha sulase ja teenija südamega inimesed. Aga Joosua oli. Moosese sulane, Moosese abiline. Tõelisele sulasele on iseloomulik isanda seaduste täitmine, vastuvaidlematu täitmine. Joosua raamatust jookseb punase niidina läbi või korduma mõttena läbi, et Jumala kutse Joosuale kuuletuda, pühenduda seadusele ja mitte kalduda sellest paremale ega vasakule ning hoida Jumala sõna oma meeltes ja mõtetes. No loeme, Joosua esimene peatükk 7-8 salm. Ole ainult vahva ja hästi tugev. Tehes hoolsasti kogu seaduse järgi, mille mu sulane Mooses sul andis, ära kaldu sellest ei paremale ega vasakule, et sa võiksid teha targasti kõikjal, kuhu sa lähed. Ärgu lahku, kui see seaduse raamat sinu suust, vaid mõtle sellele päeval ja öösel, et sa peaksid hoolsasti kõike, mis sinna on kirjutatud. Sest siis õnnestub su teekond ja sul on korda minek. Jeesuse jaoks samamoodi oli see, mida isa ütles, äärmiselt oluline. See oli nii oluline, et ta nimetas seda enda leivaks. Et mul ei ole vaja, kui jüngrid imestasid, mida sa söönud oled. Siis ta ütles, et ma ei tea, mul ei ole vaja, et mul on see, et ma teen isa tahet, see on minu tõeline roog ja toit. See on minu eesmärk, see on minu missioon ja see on see, mis mind toidab. Ja tegelikult on see nii ka meiega. Meid tõeliselt rahuldab ja toidab see, kui me liigume selles, milleks isa meid läkitab. Joosua elu ja teenimise kokkuvõte on Joosua raamatu 24. peatükis 29. salmis. Pärast neid asju suri Joosua Nuuni poeg issanda sulane. Sulane. Ei loetleta mingisuguseid suuri saavutusi, mida ta oli. Ei olnud siin loetelu võitudest ja kaotustest, vaid ta oli teenija, ta oli sulane. Ja selles on meil võimas pilt Jeesusest, kes ütles enda kohta, et ta tuli teenijana, et anda oma elu lunarahaks paljude eest. Markuse 10:45. Jeesus on issanda ülim sulane, kes pidas täiuslikult seadust ja elas täiuslikult oma isa auks. Ta oli ustav kuni surmani. Ja minul on kuidagi nii
soe pilt sellest või üks selline soe igatsus selle järel, et mida ma oma elult tahan või mis on minu elu eesmärk. Ja see on see, mis Uues Testamentis öeldakse, kui me kohtume Jeesusega ja siis meile patsutatakse õlale, öeldakse sa hea ja ustav sulane. Ma mõistan, et ma kuidagi moodi ei vääri seda, aga ma kuidagi tahaks sinna poole püüelda Jumala armust. Nii et nii Jeesus kui Joosua olid mõlemad isandale alistunud juhid. Kolmandaks, nad on mõlemad patuste päästed. No Jeesuse puhul teame kõik, et Jeesus tuli patuste pärast. Ta tuli, et päästa patuseid. Ta ei tulnud, et häid inimesi veel paremaks teha või halbu inimesi natuke paremaks teha. Ta ütles, et arsti vajavad haiged, mitte terved. Haiged vajavad arsti. Need, kes mõistavad, et nad on haiged. Need, kes mõistavad, et ma tahan muutuda, neid saab tegelikult reaalselt aidata. Ta ei tulnud tegema häid inimesi veel paremaks. Ta tuli haiged tegema terveks ja patusid puhtaks. Ta tuli, et anda surijatele elu. Üks, milles Jeesus süüdistati, oli see, et ta suhtles liiga palju patustega. Aga ta ei teinud seda mitte selleks, et kuidagi lahedalt aega veeta ja meelt lahutada, vaid ta tegi seda selleks, et nendelgi inimestel oleks võimalus kohtuda Jumala armastusega. Et nendelgi inimestel oleks võimalus näha, et on üks teissugune tee kokku saada Jumala armuga. Kuidas oli Joosua, aga patuste päästja? Kui Israel rahvas läkitas maakuule tõotatud maale, et siis uurida veidikene, et mis maas ikkagi on, mida Jumal meile tõotanud on, et kas see, nagu me inimestena teeme, et kas see, mida Jumal räägib, on ikka tõsi. Ja siis need maakuulejad peatusid Hoor Rahabi juures. No, erinevad piibli uurijad natukene pakuvad ka mingisuguseid teise variante, et kas tegu oli ikkagi hoora või prostituudiga või tähendab see algkeelne sõna midagi muud, aga üldjoontes ikkagi on jäädud sinna, et tegu oli hooraga, Hoor Rahabi juures. Info nendest maakuulejatest jõuab ka Jeeriko kuningani ja ta läkitab neid maakuulejaid kinni võtma ja kui koputatakse Hoor Rahabi uksele, sest oli infot, et need mehed olid tulnud sinna, siis Rahab peidab maakuulejad ära ja väidab Jeeriko sõduritele, et mehed olid küll tema juures, aga lahkusid juba, et minge otsige neid. Ja pärast siis sõdurite lahkumist laseb Rahab, Iisraeli maakuulejad, mehed siis korvi sees katuselt alla ja nad pääsevad tagasi oma rahva juurde. Aga enne seda ta palub ühe siis tõotuse nendelt meestelt, et kui ta nüüd, ta mõistis, et Iisraeli rahvas tuleb ja vallutab selle Jeeriko linna. Aga et kui te tulete ja vallutate, siis jätke mind ja minu perekonda elama. Ja läks nii. Me teame, sest Jeeriko vallutamise lugu, see mitte vallutatav linn, selle müürid langesid ühel päeval. Aga Joosua on ustav sellele lepingule ja tal ei ole probleemi päästa selle linna võibolla kõige patusem naine. Seal oli võibolla akadeemikuid ja sellised vaimulikult kõige avatud inimesi ja igasugused toredad inimesi võis selle Jeeriko linnas olla, aga ta päästis Hoor Rahabi. Tema liiderlik elu ei takistanud Joosuet, et teda päästa. Ja see on vaid üks selline pilt sellest, kuidas Joosua päästab patuseid. Jeesus päästis meid, ta suri ja kannatas juba siis, kui meie ei osanud kuidagi sellest midagi arvata. Või veel enam, Jeesus suri, et päästa neid inimesi, kes tegelikult teda risti lõid, kes seal risti all naersid, kes jaotasid, mängisid täringud seal, et tema kuube endale saada ja nii edasi. Ta suri nende pärast, ta ütles oma risti lööjate
ta seisis oma ristilööjate ees isa ees, ütles, et isa anna neile andeks. Rooma 5.6 ütleb, et sest juba siis, kui me alles nõrgad olime, on Kristus surnud nende eest, kes tollal veel Jumala kartmatud olid. Et seda on oluline meeles pidada, et Jeesus armastab meid ja tema armastus on meile läbi meeleparanduse ja pöördumise kätte saadav ka siis, kui me oleme eksinud, kui me oleme eemal, kui me oleme selja pööranud, kui me vahel arvame ise endast isegi, et me oleme lootusetud. Nii Jeesus kui Joosua pääsid patuseid. Neljandaks, nad mõlemad olid võitlejad, kes vallutasid oma vaenlasi. Et ei jääks kuidagi ei Joosuast, aga Jeesusest sellist valet pilti kui sellist pehmetest, kõigega nõustuvatest, kõigega leppivatest, natuke selgrootutest, juhtidest. See punkt kallutab selle või pöörab selle pildi teist pidi. Nad mõlemad vallutasid ja hävitasid oma vaenlasi. Joosua võit Ailinna või Jeeriku üle pani ümbruskonna rahvad värisema. Kuuldus Iisraeli rahvast, kes tuleb ja vallutab maa järel, linna järel. See levis nagu kulu tuli. Neil on üks võimas juht ja neil on üks võimas Jumal. Jumala tõotus Joosuale, et keegi ei seisa tema vastu kogu tema elupäevade jooksul osutus tõeks. Kogu tema valitsemise ja vallutusretkede ajal. Jeesuse kohta on öeldud, et ta tuli, et hävitada, tühjaks teha, hävitada kõik oma suurima vaenlase kuradi teod. Esimese Johannese 3.8. See, mis juhtus suurel reedel, ei olnud ühe õnnetu, hea mehe ülekohtune surm, mida ühtepidi küll oli, aga see ei ole selle sündmuse nagu selline peamine pilt või peamine värv. Vaid Paulus kirjutab selle kohta, et Jumal on paljastanud valitsused ja meelevallad, häbistanud neid avalikult, võidutsedes nende üle Kristuses. See on see, mis sündis. Jeesus võitis oma surma ja ülestõusmisega nii, et me saame koos Paulusega öelda, et o surm, kus on sinu võit? Või o surm, kus on sinu aster. Ja nii nagu Joosua pani jala oma vaenlaste kaela peale, nagu kirjeldab Joosua 10.24, nii kirjutab Paulus Jeesuse kohta, sest tema peab valitsema kuningana, kuni Jumal paneb kõik vaenlased tema jalga alla. Vahel meil on vaja meelde tuletada, et Jumal ei ole mingisugune selline flegmaatiline või vahel lausa natukene dementne ja seniilne vanamees, kes kõike takka kiidab ja kõigega nõus on ja kellelt saab igasugused asju välja kuidagi petta või manipuleerida ja kes siis kõigile semulikult õlale patsutab. Kusagil peab meil siin mõtlemises ja meeltes olema ka see sõna, et hirmus on langeda. Elava Jumala viha kätte või viha alla. Hirmus. Jeesus ja Joosua olid mõlemad, kes panid vastased värisema, sest nad liikusid Jumala väes ja nad hävitasid kõik selle, mis tuli nende vastu. Jeesus ei hävitanud inimesi. Ta armastas inimesi. Ta armastas ka neid, kes talle liiga tegid. Aga ta tuli, et hävitada oma suurima vaenlase saatana töö. Ja seda ta on täna tegemas nii sinu sees, kui sinu ja minu läbi. Viies punkt, mis seob Jeesust ja Joosuat, nad mõlemad olid prohvetid, kes rääkisid Issanda sõnu. Nii Joosua kui Jeesus kõnelevad prohvetlikult. Joosua räägib inimestega Jumala nimel. Ta edastab rahvale jumalikku ilmutust. Ta tõotab Issanda sõna läbi näiteks needuse sellele, kes ehitab üles Jeeriko linna. Ja see täitub, kui me Biiblist loeme,
peeterlase hiieli elus, kes siis otsustab üles ehitada Jeriko linna, aga selle tegevuse üle oli Jooso kaudu tulnud projekteering või needused, kes üles ehitab selle, see kogem needust. Ja hiiel ehitas üles Jeriko linna oma esmasündinu ja oma noorima poja elu hinnaga, sest võime lugeda esimese kuningate raamatu 16. peatükist. Tõeliselt meelevallaga Jumala sõna edastamine oli see, kui Jooso käsi päikesel ja kuul taevas paigal seista. Samal ajal kui Iisraelised oma vaenlasi taga ajavad. Oli lihtsalt praktiline vajadus. Ja nüüd Jooso sõna ei pane päikes seisma, on ilmselge. Aga kui selle meelevalla ja selle loa annab Jumal, et ütle sina välja, mina panen päikese seisma. Siis sellised asjad on ajaloos juhtunud. Jeesus tegutseb Iisraeli prohvetina hämmastavalt sarnasel viisil. Ta kõneleb rahvaga Jumala nimel ja ka Jumalana. Jeesuse teenistus on täidetud ette kuulutavate profeteeringutega ja ka sõnum, tarkuse sõnu ja tunnetuse sõnumitega, mis räägivad inimestest asju, mida ta ei saanud teada. Ta äratab surnuid, ta vaigistab tormi, ta avab pimedate silmi, tema sõnal on meelevald. Ja see on asetab Jeesuse selgelt Iisraeli prohvetite traditsiooni, mille prototüübiks oli Joosua. Ja mitmed peavad Jeesust vaid prohvetiks, ei kellekski enamaks. Jumala sõna küll räägib midagi muud. Ja kuues ja viimane, nii Jeesus kui Joosua olid võitjad, kes jagasid pärandit oma rahvaga. Me võime vaid aimata, mida tähendas Iisraeli rahva jaoks see hetk, kui nad olid tootutud maa vallutanud. Vaenlased olid tagasi tõrjutud või hävitatud ja Joosua hakkab suguharude kaupa jagama maad. Pärandit. Päris oma maad. Teile kuulub see maa. Teie suguharule kuulub see maa. Kusagil alateaduses, mitte nii palju võibolla mälus, aga võibolla ka kuidagi juttude kaudu ja see suuline pärimus ju levis põlvkonnast põlvkonda. Aga neil on kuskil siin olemas esivanemate närune elu Egiptuses ja kõik see raske teekond kõrbes. Ja nüüd on see kõik lõpule jõudnud ja neil on päris oma maa pärand. Esimest korda, enam kui 400 aasta jooksul, ja Joosua seisab preester Eliasi kõrval ja jagab pärandina maad. See, mille nad olid koos võitnud. Samamoodi jagab Jeesus pärast triumfi saatana üle, ta jagab pärandit. Vaid üks osa, aga väga oluline osa meie pärandist läbi Jeesuse on meie patude andeks andmine, lepitus Jumala isaga, Kristuse õiguse omistamine meile, et me oleme läbi Kristuse õiged Jumala ees ja meie sees elab püha vaim. See on pärand. Me ei ole saanud ise selle jaoks midagi teha. Kristus on selle meile võitnud ja pärandanud. Meie osa on see vastu võtta. Meid on adopteeritud Jumala lasteks, saades Iisraeli lepinguliste tootuste pärijateks. Me ei mõtle endast sageli niimoodi. Me mõtleme, et me oleme ühed ädakotid, kes püüavad elus hakkama saada, aga me oleme Kristuse kaas pärijad. Kristus on võitnud ja teinud meid kaas pärijateks. Ja me ei osanud sugi selles elus õppida noppida üles need pärandid, vastu võtta need pärandid. Paulus kirjutab galaatlastele, kui te olete aga Kristuse päralt, siis te olete järelikult Abrahami sugu ja pärijad tõotuse järgi. Nii et hakka endasse suhtuma mitte kui ühtes ädakägarasse, vaid kui pärijasse, Jumala pärijasse. See on midagi täiesti teissugust. Meie pärandil on ka selline eschatoloogiline aspekt või selline
tuleviku vaatav aspekt, mis ilmub täielikult siis, kui Kristus tuleb tagasi ja surnud üles äratatakse. Nii nagu Joosua annab oma rahvale rahu tõotatud maal, tõotab Kristus meile igavese kodu koos temaga uues ja aulises loodus. See võib olla on kõige olulisem roll Jeesusel ja Joosual. Nad on vahelülid või nemad vahendavad meile seda taevast originaali, mida Jumal on meile plaaninud ja valmis pannud. Ja armas, ära lepi vähemaga, kui see, mida Jeesus on sinu jaoks ostnud oma surma ja ülestõusmisega. Ma pean ise enesel ütlema seda, et Timo, ära lepi vähemaga, kui see, mida Jeesus on sinu eest, mille eest Jeesus on hinna maksnud ja mille ta on ostnud sinu jaoks valmis. Ära lepi vähemaga kui tõotatud maa. Jah, ka meie elus on need hiiglased ja meie vahel need hirmutavad meid, et jah, Jumal, see on sinu tootus, see on sinu tõotatud maa, aga seal on hiiglased. Ma ei saa seda iialgi kätte. Jah, ka meie tõotatud maal võivad olla need võitmatute müüridega jeerikod ja palju teisi takistusi, aga nii nagu Joosuaga oli Jehova Sebaot, vägedissand, sõjavägedissand, nii on ka sinuga, Jehova Sebaot. Et sa võidaksid oma maalad, mis sulle kuuluvad, ja et sinu see maa vili, mida sa sellel maal kasvatad, võiks olla hea, õnnistatud. See on Jumala tahe ja see on meie eesõigus, arm, mis meile kingitud on. Palvetame koos. Issand, meil ilmselgelt puudub tõenäoliselt aru saamine sellest pärandist, mille sa meile kinkinud oled. Aga isegi see natukene, mida me mõistame, selle jaoks puudub meil sõnad, et väljendada seda, kui tänulikud me selle eest oleme. Issand, tänu sulle sinu suure armu eest. Tänu sulle, Jeesus, et sa oled võitnud meie jaoks nii palju ja sa oled isa kinkinud Jeesuse läbi meile nii suure pärandi. Me tahame aina rohkem kasvada sellesse. Me tahame aina rohkem näha seda. Me tahame aina rohkem kogeda seda, liikuda selles, rõõmu tunda sellest. Nii et see täidab meid selliselt, nagu sinu sõna ütleb, et me oleme täidetud Kristuse hea lõhnaga. Ja see Kristuse hea lõhn ei jää meie sisse, vaid see levib välja. See täidab selle ruumi, kus meie elame ja liigume. Ja siis me palume seda armu. Anna andeks meie puudused, anna andeks meie patud, täida meid oma vaimuga, juhata meid oma vaimuga, hoia meid oma varjuga. Tänu sulle, et sa oled meie hea karjane ja meile peab millestki puudust olema. Tänu sulle, siis on ohvri eest, milles on võit meie kõigi jaoks. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, for thou
above all the earth. Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Selline oli tänane toidulaud, mida Jumal meile kattis. Aitäh Estrile, aitäh Joshuale, aitäh tõlkijatele, kes teenistuse inglise keelde panid. Kui Jumal lubab, siis järgmisel pühapäeval oleme Monikaga juba Torontos, selleks, et olla koos live teenistustel kuni ülestuumispühadeni. Ja kes on siis kaugemalt kui Toronto jälgimas teenistusi, siis teadmiseks, et mõned pühapäevad nüüd harjunud ajal, Toronto järgi kell 11 või Eesti järgi kell 18, teenistusi YouTube'is ei ole, vaid need ilmuvad salvestatuna veidi hiljem mõni päev pärast teenistust. Aga võtame täna vastu veel õnnistussõnad Jumalalt. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, laskuma pale paista sinu peale, olgu sulle armuline. Issand, tõstkuma pale sinu üle ja antku sulle rahu. Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen.